Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari asi channel asigi Phungawaribu leptana tabiriba aikhoigi marup Kairau Bitra Lairembi Leikaidagi Lairenmayum Priyanka Chanuna thabirakpani hauzik mayamgi mafamda khudol tamjari Phungawari chinhaina lalonba Nongma numidang wairam hanuba amakak khul ama phauduna chatlami pikraba yum amagi manungdagi makhol nungsina sakpa isaigi makhol ama mahakna tarami mahakna mapanda lambida isai adu loidriba phauba leptuna leirami adudagi mahakna yumdugi manakta chatkiduna manunglomda yenglami isai sakpi adu apikpa nupi macha ama oirami mahakna nungsina nupi macha aduda nanbirami amasung mangonda sana mohorama pirami manakta leplamba nupi macha adugi mapa mohon adu asigumba mana khanba phauba khaludaba mana adu ubada yamna nungairami Mana nupi machagi makuttagi sana mohora du mulami hanuba aduna chatlege haiduna mamai hek onthokhiba maktada mohonna laurai ngaikho aigi awatpa seldi kadai hanuba aduna mohonda yamna ngakna yenglami mohonna makha tarakhi hanuba nangna khanglibaduni aigi ichanupigi isai tabagi mamaldi sana mohor ama natte sana mohor tarani watliba sana adu aingonda piramu yamna thuna pirakpana hena phagani hanuba aduna mohona si gundani haiba khangbada kuina changlamde adubu mahak karimata khangsinnaramde amasung hanuba aduna hairei apikpa isai sakpigi matik leiraba mapa awabani aigi khutta haujikti mohor atai leijadre haujik ai kari tawbatai mohonna khumlai nangi tupine sanagi mari adune khungup adune aingonda piramu thangai sengbani nangi hai singlaba nakok adu tupi ama uppa matik chai aduga asigumba thajaningai oiraba kokpu puriba nangi nangak adumak sana pareng tana siba matik chai adubu marup makhoi asidi yamna malle aduna mamal yamlaroi aigi yum tana aiga loinana karigi chatloidoribano aina harauna ihan haliba sana mohor samadum nangonda pigani haiduna hanuba aduna nupi macha adugi mapa aduda hairei aina nangonda piriba adudi masagi arangba iyaw yawdraba sanani nangna aiga loinana chatke leplabadi madu aingonda amuk piraklo sana mohor sama haiba nahak thangai sengnamak afaba mini nangi yumdi kayam thapage awoibamak aingonda sana mohor chama phangani hairabadi ai mail lisingama phauba chatnanaba sem sari haina mohonna harauna hairami hanuba aduna khalaklami adu yamna thapa chatpagi darkar leite nangna chatkadabasi mail amatani mohonna hanubadagi phangba mohoradu hankhre adudagi mana sakhangdaba mitop adugi matung inna pige haina wasakliba sana mohor chamadu phangnanaba laklami makoina sum chalakpada mohonadu haraubana masa adu pokhaigadawagum tawrami man hairami aina sana mohor chamadu kari kari tawgani haibasi nang khanglabra hanubaduna aidi khangde haina khumlami ningthaugi konungdagi hena phajaba dalalama sagani o adu oire aduga aina machanupi luhongduna piyu haina ningthauda haigani hanubaduna adubu nangdi
ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯍꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯪ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ꯫" ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯄꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯁꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 100 ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯍꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯊꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯟꯇꯤꯛꯅꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩ ꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯃꯣꯍꯣꯔ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫